ripoti akuti interim report longoyembekezera la ndege limene lili I think puli 19 pages mene mumu ndiyebe muli zinthu ndithu mutha kuona kuti amafufuza choncho ya BFU ripoti lake ndi limeneli ndiyebe ya mutha kuona ripoti la ndege limenelo komanso pano lofunika kuliwerenga bwinobwino ndi kulimvetsetsa bwinobwino ndi kuti liyikidwe mchichewa akuluakulu ndiyebe 19 pages ndi inabe komabe ena achangu awerengako mmaona pa page ya Augen page ina yake ya DPP apanga share video ya Dr. Lazarus Chakwera imene amalongosola kuti amapanga ripoti za ngozi ya ndege kuti ndege yatere therefore zapeza kuona kuti akuti zinthu ziso mabattery samagwira ntchito anapanga expire 2006 kaya and panalibe ma recording ena aliwonse mkatimo guys ndiye mutha kuona akuti zinthu zake ndi zimene zikuchitika ndiye akuluakulu koma akuti ndege sinafike kunzuzo pamene zimene zili contradiction ndi report limene labwera kuti linafika kunzuzo lana ayibweza ndi anyway zimenezo pangidwa share pa page ya DPP by the way if kalaka ibasi tiliwerenga bwino report ili tikaliwerenga then tilike chichewa then tizalongosole pa Malawian cameras pompa koma karipotiko ka interim report katuluka ndithu report londi limene lili guys. Thank you so much Malawian cameras ndibindikire kaya kumbindikiro ndiswate kenako tibwereso pano ndi report. Thank you guys, pangani subscribe ndithu choncho like yeah. Thank you.